ing tapa puraknaba singnaba kyagi marakta lakpani kadagi hendokhandana ngak selaga thamlakpada Thadou inpi gi mihutching waroure Manipur ing tapa puraknabagi matangda maitei CSO singa wari sanabada Thadou inpi Manipur gi mihutching kadagi hendokhandana thambagi thawongbu akan mamongna yaningdaba phungtorakli Thadou inpi Manipur gi President M James na paumising unaba amada hai Manipur gi yelho furup ama oina khundarakliba Thadou singna kumja English nga magasamapan ga humdra taraga taret kia sokna kiba malem gi ahan balanjaw do Manipur gi ningthau gi damak lanthengna ki British ki mayok sai ahum subna lalhau ama hawduna Manipur gi ningtama purakna bohona bara maruoiba thaudang nokhi kumja English nga magasamapan ga taraga taret ki English nga magasamapan ga taraga mapan phawba hawkiba lalhau du da Zampi Tamenglong gi Sipu Kautin Thang Setlauna Maru eba Thaudang Loki Kumza English nga magasamapan ga nifuga tereta Manipur na ningthau panba laiba ama oiraba matamna Thadou sip singna sana kunungda thabak tawduna state asigi ningtama ngaknaba Thaudang lawtun rakhi Thadou phurupti kuki ga mari lenati phurup asina Manipur gi apunbagi saktam kahendana thamna bo honaduna lakpaga loinana NRC update tawduna illegal immigrants sing halan khinaba thawrangna mapung phana sagwatli hainisu magna phongtokhi kumza English ngani ga kungo humdoi gi me ahumdi gi Manipur da kangluki hana sunabagi thawdok thokraba matungda ing tapagi phibum lehanabagi wakhalonda ngarang Imphal gi classic hotel da maitei CSO singa wari sanabada yawa Thadou gi rusingbasing Manipur lengangna kadagi hendok handana thambagi thawong yaningde thawong asi Manipur gi apunbagi saktam kahanana bo honaribasing gi pungning pelanana bo honabani haina lawpham thui India government Kuki Zaumi Mar su militant group singa wari sanabada Thadou gi miyo amata yawba leiti ngasi phawba Thadou na kariguma makhal gi demand amata center tawba leiti maitei amasum Thadou na ingtapagi phim hanjin hanabagi matangda wari sanabada laingak na sagwatpagi muhutta makhata na sarangnaba phibam thuona na bo honari India government Thadou inpi Manipur gi lusingbasing athuba matamda satok sin tawba yahangadabani hana su phongtokhi Manipur ing tapa purakpuna President ru lainga ki khwaidigi marueba thaudangni CS Manipur ing tapa hanjin hanana bo honaba haibasina President ru lainga ki khwaidigi marueba thaudangni hana Chief Secretary Punit Kumar Goyal na phongtokri Imphal gi City Convention Center pangthokpa National Heirloom Day 2025 ta magna hai athuba matamna mausa gi phibam hanjin handuna sidera sida khundari ba mipung khudimaktang du laitana lehna na bo honari hiram asida lenga na miyam kusamnaduna panam phangna bo honari WC KUKI CSO na teksak pugadabani khoisaunaba pokhanba yaba wafamsing phongdorakpadagi thowalakpa apapata punamaki teksak working committee KUKI CSO na pugadabani haina Foril Naga coordination committee FNCC na phongdorakri lobasigi information and publicity department na thadorakpa chirol amana hai nagasing namna khundaba singkhong singyara hauzik chathariba banasi Zaumi natragana Mar Lusai Mezo Phuruk ki mayuk sathabanati hairiba Phuruk singa sidi nagasinga matam kyagi mamanggi nungsi sana hingminaduna lakli KUKI lam khopsin basing maru oina WKZIC amadi working committee KUKI CSO gi banner makara KUKI sing lam khopsilaktuna ing tapa phibam kahalakpagi mayok chathaba bani national highway sing thakun gatere lom thingjinduna Manipur khundari ba miyambu awaba mayok na haliba kangbuna Indian Constitution ki article 21 natragana Essential Commodities Act 1955 ki matana wangang maram sathi economic terrorism ki thong chathariba singna human right natragana civil liberties ki matangda wangang na bigi right leiti hain su sirol sida phongtokli WKZIC amadi working committee KUKI CSO singna miyam satok sin tawba amasum project putok pusin tawda athingba pina bo hotnaraglabadi naga taba mafam punamakda KUKI sing sanghandaba thawrang lokhotpai hai National Highway 2 National Highway 37 Nagaland gi Peren district amadi Assam gi North Kasar Hills yauna naga taba mafam singda KUKI amata sanghandaba thawrang lokholapai hai FNCC na koriba bangi mayokta khoisaunaraba pokhanba yaba wafam sing phongdorakpadagi tholakpa apapatagi teksak punama working committee KUKI CSO na pugotaban hainasu sirol sina phongdorakli tarif ki laman khumbu oina US ka yanakiba defense ki deal India na suspend tawkhre Modi August 13 China satawri Russia adigi thaulai bigi damak sada yankhai gi sangna tarif thamlagani haina US President Donald Trump na lauthorakraba matungda India na US ka yanakiba defense deal ama suspend tawkhre India na makhata na Russia adigi thaulai bigi matana yaningdeba phungdokladuna India adigi thadokpa polam khudimakta sada yankhai gi sangda tarif lauragani haina US President Donald Trump na phungdokhibani adominama India amadi Center for Research and Energy and Clean Air CREA gi report amana Trump gi thorang adu yaning de phungdokhi
US President tarif thambagi wafam laukthokraba matungda India na matam khara tumina leirurabasu laman khumbagi mongda US ka yanakhiba lupa crore lising kunthra mathuge sangwa gi defense deal suspend tawre hena lauthoki defense deal asigi makhad India na P-81 Osidon anti submarine aircraft taruksu US dagi lainaba tharang toramani hauze Indian Navy na P-81 aircraft taragani thu sizinari Indian Ocean amadi Arabian Sea da Chinese military na akanaba tharang kya lokholakbadigi India na military gi matik may hengat hanabagi panamda US dagi anti submarine aircraft taruk lainaba tharang toramani Saraksida Prime Minister Narendra Modi na August 13 September ama phaw pangthokadaba Shanghai Cooperation Organization SCO gi regional summit yaunabagi dama August 13 China sakadori kumza English ngani kunda lewa nina Galwan akan mamona kuthona khraba matungda Modi na ahan boina China da satnaba tharona kholakibani kumza English ngani ga taraga mapan Modi na China da sakhedu bo Chinese President Xi Jinping na unakhibedi kumza English ngani ga kungamri ta pangthokpa BRICS summit tani hari numit tarani gi skill development free training hawdokre ngasi isan thoibi enterprises amadi Kongpal Social Development Organization kam youth center kusamnadana isan isabu thabak pijanabigi panamda 10 days skill development free training isan thoibi enterprises premises ta honabi matung ina hawdokre haina isan thoibi enterprises ki public relation officer na press thokpa chirolaman hairi siolosina hai Hauramadu Dr. Panjabam Lanajasinga Chairman Selen Digital Manipur State President Bahujasna Sahitya Academy National Committee of India Amadi Irom Sunita Devi Proprietor Isan Thoibi Enterprises na Chief Guest Amadi President Oina Sarugyaki Chief Guest ki role period Dr. Panjabam Lanajasinga na hakibada Manipur gi thapak phangdab ki awab saina mara asida masana masabu thabak pijanabagi panamna numit tarani gi oiba skill development free training ama isan thoibi enterprises na silakpa si yamna matang sai training ni saruk yagadori bising su yamna thawai yauna khangau hayauna ba hotna bigada banaki mangna makhata na phungdoki bada Manipur si Bharat thoidona khutsa haibigi manung salibani aduna asigumlab skill development gi weba training singa si hawalagri bana ha singna yahoba matautai isan thoib enterprises na sumasina ahobo oiraga tungan ba makhal ki skill development gi weba training kya pangthokani haibigi thaju pathame hauzigi matamda mipung khudimak lainga ki thabak phangba haibisi oithoklaroi dabanina isan isabu thabuk pijaduna senthok leina hingba ngamna ba hona ba matautai aikhoi Selen Digital gi makai digi su matam gi weba pangbi aba lairaba su mating pangjagi haina su phongdokhi ari ahongba mamalda urea harian thokri Amuko gi miye makhar Imphal West District United Clubs Organization and District Agriculture Officer Imphal West ama amasum tu kusamnaraga organization asigi unit organization am oriba Rural United Club Organization area phumlok sifai de urea bag sahum lomi sindi lenga na mamalda yentokre Makatan Imphal West District United Club Organization gi unit organization am oriba Singjamaitu Lilong United Club Organization gi area da leiriba Langthabal Kunja makhalekai gi Moirang Sobedar Community Hall da Lomising da Urea Bag Maudra duga United Organization All Mayalambi Club amasumashigi member organization am oriba EYDO loinana Samuro Kaithil Laikai Maira Lukusanaduna Samuro Kaithil Urea Bag Sani Gatara Yentokre Urea Yentokpigi Thoramadura Amukogi Secretary Organization Laisram Krishna Chandra Assistant Secretary Organization Y Inausa Assistant Publicity M Kanta Imphal West District President K Momosa Secretary Laisram Kumaning Thau Finance Secretary Oinam Pravin Y Bikram Assistant Organization N Kogen Joint Secretary Amasum S.H. Thoiba Sharma Assistant Publicity Saruk Yaki Hari Amarom Dana DM College of Science ki Foundation Day ki Thoram Pangdokre DM College of Science DM University Imphal gi Hundraga Mapan Suba Foundation Day ki Thoram Organizing Committee na sinduna ngasi DM College of Science ki Central Hall da Pangdokre Thauram adu mari lainana college asigi thabak tigi potha akhraba oza sing hauji oza oiriba sing yauna DM College of Science ki alumni association gi miyoi sing su saruk yaki Thauram adu gi manungsana Maharani Dana Manjuri gi statue ama saruk yaki ba sing na hai laikatun ikai khumna bu utkiba ga loina college asigi laikhidraba oza sing gi mapam lu sumini ani tumina leptuna ikai khumna bu utki hari Thauram Madura College asigi English nganiga kungani thoigi kunga humdoi amasung kunga humdoi kunga mari academic session gi taruk suba semester gi meritorious students singda gold medal yentoki bagaloina college week 2025 ta mako mathang taraba singna mana matum yentoki enisu pausna makata na phongdorakli
ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯟꯇꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯎꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ